Ahtro gede ban sinaro memanjaro bandum rata lake meah gede keno mentro raja oleh dang sinan siat Puwoligan dalam kuta troh dalam geberi tempat ban yang adan raja-raja jinolon kun haba yang rap lon perigap bele haba bak masanyan lam sapat Pirak lipat nepu sigra Mentro sakdi yang pahlawan Nebuh sinan badai raja Antala deh neyua pegang Kesulitan makna raja Banta berita adung sinaro Aso nanggro Tuha muda Yuh masanyan posam lako Ne pernah si ploh raja Banta kun ba raja si ploh Putih lusuh negeri aja Bandung gata yang dibaruh Ikut suruhnya kepala Mentro sakdi betapati Bek melanggih ni bak banja Nyan ke badai raja syarih Sohan patih jih binasa Menanekun banta indah Nepegah ba sipluh raja sipluh jawab pantah Seun titah kamodumna Yuh masanyan intan bulan Laju nekun menohaba Nata te Ahmad kerajaan Dengalun kun Bandung gata Tiap-tiap urang pekang nanggro Ji hukum dro dile mula Alih timang ji hukum dro Baru dudo ji seranta Baru temah hukum tabri Bujang tandi maharaja hingga sampo dung sipai Hukum tabri yang si benak Mekan menanhan sampai Citlam sabe haru haram Isia urang guplah awe Begat sabe bakplah dua Mehan sabe ni bakplah pun Tente sayong berangjan masa Nyan kemenan ada hukum Yang mula pun ade gata Oleh ade gata sidro Tak pernah dumpu tua Megat gata raja nanggro Citgat kedro bala tantra Betapa tehlun amanat Buta ingat Bandung gata Pekang nanggro hukum tepat Sidik sasan hanjit lupa Menanekun posam lako Neperuna sipluh raja Hingga temah bayang to Nepu sampai nyan lanja
sinan laju yua Islam ucap rijang kalimah dua pernah lain sajan kelakuan buat agama asaril ucap syahadat kun amanat lain pina abeh bandum peingat resam adat hukum benar oleh bantah kun harta pulang nanggro masing jimba masing-masing pulang badro ban sinaro 10 raja negeri hukum si kalian mentro pahlawan yang kepala neyua Bandung takluk kenan menan intan negeri jemba liah ni banyan putih lesuh liah putuh dum perkara nebi izin raja sipluh nanggro baru neyua gisa banji dengar bantah suruh Raja Sipluh bedah sigra dengan bantah jakmat jaro sirameno jikun haba Tuanku ampun hajat kamu sigra jinongan mekuta nejak meenang dusun dolat ampun kalen desa temasuot banta indah insya Allah atia jemala bahle dudolun melangkah yang jino bah dilegata menapanyang umulunnya lain ura ulun teka menanarit posam lako tema jiwa 10 raja lepah jiwa raja 10 putih lesuh mekenira nesia kedua lepluh penujuh mati raja khanduri pantah-pantah beri sedekah sajan doa laju-laju perintah bantah indah hajat gisa hingga temah bayang to liah selesa dum perkara nemu kemah posam lako dan sinaro bala tantra mentro sa'di sinan tetap lain rakyat Bandung gisa abeh wasiat ngan amanat pira alipan bedah sigra necok langkah ali peredan rat lam hutan pekoh rimba lepah bantan berjalan tetap ohnan siat haba amma ba'du banta tengah wa dang sampon kembali tedua siat posam lako kisah mewaba isteri jinolon kencut arian putra intan laju berhi lawet putra tumbun badan ia muka sang ule ili
ia kulit laju mengkilat, makin lambat makin lawi, padum lawit muka pucat, jino karap deh terjali, genap bulan terus kutika, sakit tika Tuan Siti, nak ura tengah duha, budaknya tacut putih di. Lahir budak urang lako, tak serela Tuhan neberi, elok pare hana bago, anak putra tajo hari, kaji klik mekuah-kuah, sari subralam meligi, bana dengar oleh raja, ne'lanja adil Farisi, raja lake pantah sigra, kena tabacut putih di, cut syarifah necok manyak, kan jubba ampun doli. Raja kalan hati mangan, rupa getan budak ini, pot raja sambut cuco, nebubo adil Farisi. Poban tacut netimang-timang, yuh masanya nan nerasi, raja nehoi bermasayan, gekun menan dalam rawi. Oleh raja rasi nama, nejuk Ba'ma Syarifah binti, cut Syarifah sambut sigra, mayan mata hana sakri. Putra Juhur yang tak galak, laki budak niba ummi, neberi kena wahai cutnya, si manyak lon ayun dodi, jicok kemun bohlam ayun, jikun lefon jakku dodi, jalun timang bungong sekun, ba arun di bineh pasi, raya rijang bintang Tanjung, jiat ke payung asa negeri. Allah hajak lunti mang-mang lam awana bintang pari, wate raya bermasakyan, bejut intan gelanto abi. La ilaha illallah, gase Allah cut putih di, betuhan beri raya tua, ganto ayah perdan Ali, Muhammadur Rasulullah. Bebe ubah anak bak janji, betapu bun suruh Allah, ikut titah Muhammad Nabi. Allah haja alun timang pro samlako ke malanang beri, bejit anak petimang nanggro, berang sobek teka benci. Allah haja aku timang buk, ialah uji mude ili, wate raya bintang kutub, beek sanggup genggam negeri. Allah hai anak bermasakyan, aku pandang sang berehi, bujir anak menggerota pegang, gata sultan nibak barang ri, jalon timang bungong pade, bohat rindu tan ummi,
Bujian anu hukum ade Dusabe kanan ngan kiri La ilaha illallah Tad mutuah Tuhan negeri Beta turut anu lidah Be ubah amanan ummi Putra Johor menan sabe rindu hati Tan sakri sinanji dium ayun Budak jicong petang pagi uro malam jitu mimang Hana renggang doda idi kemiat madeng putra intan Harian putra Johari Teduk sian putra madeng Jinalun kun lain lagi Amma ba'dunya yang indah Jino kisah macam lain